Anini miheca mitekaay to ko ilisin, hay nacila mihecaan pacici ca piilisin ko kasaniyaro'. Sa o sa'ayaway itini miteka, itini to na pasawali, na tini Atolan, o na Ciwkangan, ato na tini i pasawali a niyaro'. Sa anini ira to ko pitoor to no tatolo a romi'ad ko pipalowad no Ciwkangan. Maherek itini mipihayhay i to no saikoray a romi'ad, ira itini kona katatongotongod no mama no kapah to na tatayalen, o kalodemak no ikoray a mitongod tora tayal. O sa'ayaway a miilisin itini to na pasawali, o Ciwkangan a niyaro'. O sakatolo a romi'ad i, o pipihayhayan no niyaro'. Tini to saka 6 no natoki, masa'opo to ko salikaka itini a makakotakotay miti'eciw a romadiw a makero. Tangasa itini to na 10 no toki, ira to ko piaray no kapah to kaying to kakeridan, kakitaan ato niyaro' ato matayalay. Ikor ira to ko pilepon nara milaheci to na pipihayhayan. Tatotoor san ira anini a mihecaan ko pacakat to na mama no kapah, cangra to ko mamitongod to niyan a tayal. 把青年之父好的部分就是传承下去，不好的部分就是我们来去做一个补足的部分，就是让底下的 sera， 或者是把东西做到最好，就是这个就是我们要做的部分。 O kapah tonini a cecay selal, na tira i miasikay caka sanay, tara i kalas, ira kora 阶级 hananay. Saka mama no tayra tora, ora kapah hanay, oya ci'icelay ko kapah a mitatoy tonini a pirikes to ka saselasela tara i la'eno. Toladay itini to na piilisinan a masa'opo o natalaan no niyaro' koniyan a romi'ad. Itini to na tenok no sakapito a feladen. O patoor sa no kakitaan to sowal. Itiya iho, i lotok ko 'orip no mato'asay, o malingaday paloma to hafay, to tali, to panay. Maherek a mipanay i, ira to ko napipalowad no niyaro' itini a mi'aray to awaay ma'araw ato salo'afang, sa itini a palowad to ilisin a mikansiyasay. Makapah konini o palomaan tonini o panapanay, a icowa a mikansiya kotiyaay awa ho ko kiwkay, sa itini saan i kalikoda ato lipahak konini o mato'asay sa sadak sanay ko likoda. 'Araw han i, cahoay kona miliyasay kona lifong hananay i 'orip no mita. Nika caayay sawaden no mita kona no to'as a ilisin no niyaro'. Inaciya mihecaan i, pacici caay palowad ko niyaro' to ilisin, nanay anini a mihecaan i, palowaden no mita saan ko faloco' no niyaro'. Nanay ira ko pina'on no mita to na lifong, o sowal sa no kapah. Ira to ko pina'on nangra to na tayal. Ano cimacima a tamdaw ko micomoday tanitini a makero i, ira ko pisadak ningra to na 快筛阴性证明。 因为 ira ko lifong, wata, kalifotan to kalifong. 所以今年 songila' niyam ako ya niyam ko 防疫的工作，让他们好好的回来跳舞，为了传承。Salaw 每一个阶级的人，名册都给我们了，还有筛检的动作我们都有做过。Nanay caka tawan ako niyaro'ay a demak. Ano sowalen i niyaro' i, o mama no kapah ko citodongay tini a mikomkom, o mamisa'opo, o mamilakilas to tayalan no kasaselal. Cangra ko cacitodong to niyan tayal i niyaro'. Ano fangcal to ko pinangan nangra, nga'ay to asa ko kakeridan ko kakitaan i, ta manga'ay cangra a pakotay, ira to o nalanoay a kasaselal ko mamitongod to tayal no mama no kapah. Cohay ko mikawicay to sowal.